Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dipertemukan kembali di dalam majlis ilmu yang pernah disebut oleh Nabi sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Mudah-mudahan kerajinan kita menghadiri majlis semacam ini, kita akan mendapat sebagaimana yang dijanjikan oleh baginda, akan dipermudah jalan menuju ke syurga. Sebab hadirin dan hadirat, untuk mendapat kejayaan di alam barzakh dan di alam akhirat, sangat erat hubungannya dengan ilmu. Bukan hanya ayat atau hadis tadi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa bersungguh-sungguh ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Tetapi nanti di alam barzakh kita akan ditanya tentang ilmu. Nanti Ustaz akan masukkan dalam penjelasan nanti. Kita baca dulu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di bawah tajuk pelajaran hari ini, kaya jiwa. Tolong ikuti. An Amru ibni Aufin al-Ansari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lil ansar Zata yaumin abshiru wa ammilu ma yasurrukum fa wallahi mal faqru akhsha alaikum walakinni akhsha an tubsata dunya alaikum kama busitat ala man kana qablakum fatanafasu kama tanafasuha fatuhlikukum kama ahlakathum. Muttafaqun alaih. Terjemahan hadis daripada Amru bin Auf al-Ansari. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada orang-orang Ansar pada suatu hari. Siapa orang Ansar? Orang Madinah di zaman Rasul, penyokong kuat Rasul. Apa kata baginda kepada orang-orang Al-Ansar? Bergembiralah kamu sekalian, niscaya kamu akan mendapati apa yang kamu inginkan. Demi Allah, bukanlah kefakiran yang lebih aku takuti menimpa kamu, tapi aku takut kalau dunia ini dibentangkan ke atas kamu, yakni diberi kekayaan dan dimurahkan rezeki. Itu yang menakutkan aku, sebagaimana dia telah dibentangkan ke atas orang-orang sebelum kamu. Maka kamu pun berlomba-lomba mencarinya, yaitu mencari apa? Dunia, sebagaimana mereka berlomba-lomba dengannya. Lalu dunia pun memusnahkan kamu sebagaimana dia, yakni dunia, memusnahkan mereka. Muttafaqun alaih. Maknanya hadis ini diriwayatkan bersama oleh Imam Bukhari dan Muslim, yang dianggap sebagai derajat hadis yang paling tinggi, yang betul-betul kedudukannya setelah ayat Quran. Setelah ayat Quran, muttafaq alaih, baru hadis riwayat Bukhari saja, baru hadis riwayat Muslim saja, baru di bawah-bawah lagi.
Asbabul wurud. Asbabul wurud sama tak dengan asbabun nuzul? Sama. Cuma untuk asbabun nuzul, sebab turunnya ayat atau surah. Sedangkan asbabul wurud apabila penyebab Nabi sebut hadis itu. Jadi bagus juga kita tahu mengapa Nabi sampai sebut hadis di atas tadi. Apa penyebabnya? Apa keadaan zaman itu atau masa itu Nabi sampai sebut perkara ini? Sebagaimana pada ayat Al-Quran ada asbabun nuzul, iaitu sebab-sebab mengapa suatu ayat atau surah diturunkan Allah. Maka pada hadis juga ada asbabul wurud, iaitu sebab-sebab mengapa baginda ucapkan sesebuah hadisnya. Penting tak? Sangat penting. Itu sebabnya kata ulama tafsir, barulah sempurna ayat Quran itu ditafsirkan jika penafsir itu tahu mengapa ayat itu diturunkan, sempena apa ia diturunkan. Begitu juga tentang asbabul wurud. Ustaz buat contoh. Mengapa adanya hadis Nabi, innamal a'malu binniyat, sesungguhnya amal diterima oleh Allah berdasarkan niat. Sempena apa? Asbabul wurud, sempena hijrah. Sebab yang berhijrah dari Mekah ke Madinah macam-macam motifnya. Ada karena Allah nak mempertahankan atau menyelamatkan akidah, ada yang ingin sambil berdagang, dan ada juga motifnya karena ingin mengawini seorang wanita. Sebab wanita tersebut dipinang mensyaratkan, aku tidak akan terima pinanganmu kalau kamu tidak ikut berhijrah bersama. Lalu dia pun berhijrah. Itu yang dipanggil dengan hijrah Ummu Qais. Tidak ikhlas. Ummu Qais nama lelaki yang meminang itu. Okey. Nah, dalam hal ini para muhaddisin atau muhaddisun, iaitu pakar hadis, menceritakan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengutus Abu Ubaidah bin Al-Jarrah radhiyallahu anhu ke Bahrain. Rupanya Bahrain dah wujud zaman itu lagi. Untuk mengambil jizyah atau ufti, cukai. Ketika itu penduduk Bahrain menganut agama Majusi, iaitu penyembah api. Abu Ubaidah membawa balik ke Madinah harta yang banyak. Harta apa tadi? Jizyah, upeti atau cukai. Masyarakat Madinah Al-Ansar mendengar berita kepulangan Abu Ubaidah, lalu mereka pun beramai-ramai menunaikan salat subuh berjamaah bersama Rasul yang selama ini tidak datang. Rupanya perkara ini bukan sekarang saja. Betul tak? Setelah berakhirnya Ramadan, banyak pengumuman orang hilang. Hilang dari mana? Dari masjid. Dulu penuh masjid, tiba-tiba masuk Syawal, dah tinggal setengah saf. Mana hilang ini? Rupanya zaman dulu pun ada juga. Bila ada berita, dia boleh dapat manfaat sesuatu duniawi. Mudah-mudahan nanti Nabi akan agih-agihkan duit dari Bahrain itu. Itu motifnya. Itu sebab hari itu kuliah salat subuh berjamaahnya luar biasa. Allahu Akbar. Selesai salat, baginda segera pulang ke rumahnya. Tetapi beliau dihalang oleh orang-orang Al-Ansar, seolah-olah mereka ingin memberi salam, tetapi bukan memberi salam. Seolah-olah kata mereka dalam hati, Rasulullah ini macam tak faham-faham. Allahu Akbar. Baginda melihat mereka sambil tersenyum, reda dan berkata, oh Nabi maknanya fahamlah ini.
Aku kira kamu ada mendengar tentang kepulangan Abu Ubaidah dari Bahrain yang banyak membawa harta. Mereka menjawab, memang benar. Memang benar ya Rasulullah. Lalu Rasulullah pun bersabda, bergembiralah kamu sekalian, niscaya kamu akan mendapat apa yang kamu inginkan. Maknanya Rasulullah akan agihkan tak? Tapi ini kita kan baru bercakap tentang asbabul wurud. Tapi apa sambungannya? Apa sambungannya? Yang aku sangat takut menimpa kamu itu bukan kefakiran, kamu tak ada harta. Ini syarah al-hadis. Syarah pula sama tak dengan tafsir? Cuma tafsir untuk ayat Quran, syarah untuk hadis. Semoga Allah Subhanahu wa taala meredai sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhum. Mereka benar-benar lelaki dan pahlawan yang dididik dalam madrasah keimanan, madrasah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak dapat disibukkan oleh unsur-unsur keduniaan. Mereka tidak dapat dilalaikan oleh perhiasan duniawi yang sementara ini. Samalah dengan kita. Betul tak? Yang tak datang lagi setelah masuk Syawal, betul tak mereka telah ikuti madrasah Ramadaniyah? Telah dilatih makan sahur, tarawih, witir, tadarus, puasa siangnya. Tapi begitu berakhir Ramadan, macam tak ada kesan. Fenomena yang sama di zaman itu juga. Walaupun mereka sangat fakir dan tidak mempunyai harta, malahan sangat berhajat pada harta, namun mereka tetap dapat mengawal diri, berjiwa tinggi. Al-A'ifa atau Ifah, pandai menyembunyikan kemiskinan dan bersifat mulia. Allah menceritakan bahawa di antara sifat-sifat mereka ialah, tolong ikuti firman Allah berikut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lil fuqara'il ladzina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa wa ma tunfiqu min khair fa inna Allaha bihi alim. Berinfaklah kepada orang-orang fakir yang terikat oleh jihad di jalan Allah. Mereka tidak dapat berusaha di muka bumi. Orang yang tidak tahu menyangka mereka orang kaya karena memelihara diri dari meminta-minta. Kamu kenal mereka dengan melihat sifat-sifatnya. Mereka tidak meminta kepada orang secara mendesak. Dia tidak suka mendesak. Ilhafa. Dan apa saja harta yang baik yang kamu nafkahkan di jalan Allah, maka sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Al-Baqarah 273. Demikianlah sifat para sahabat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walaupun mereka berhajat, namun sifat malu mereka mengatasi dan menghalang mereka untuk mengemukakan apa yang mereka hajatkan. Apalagi sampai mendesak orang lain supaya memberi bantuan kepada mereka. Namun demikian, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam
dapat membaca air muka mereka ketika mereka berusaha menghadang Rasulullah yang akan memasuki rumahnya. Baginda dapat memahami tujuan mereka berbuat demikian. Lalu sambil tersenyum reda, dengan tenang Rasul bersabda, "Bergembiralah kamu sekalian. Niscaya kamu akan mendapat apa yang kamu inginkan." Jadi salah satu sifat mulia yang ada pada seseorang, walaupun dia hidup miskin, dia tidak suka apa? Minta-minta. Kita kena peka akan golongan ini. Kalau Ustaz boleh sebut sedikit. Di dalam surat Al-Ma'arij ayat 19 hingga 35, Allah ada sebut cara mengobati sifat keluh kesah. Kita dah belajar rasanya topik itu. Halu'a, betul? Buku 1 kalau tak salah ya. Buku 2. Tolong ikuti. Innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya Allah mencipta manusia, atau manusia dicipta oleh Allah dalam keadaan keluh kesah. Suka mengeluh. Mengeluh di sini dengan makna bila ditimpa musibah, panik, menggelabah. Bila dapat nikmat, lupa Tuhan. Lalu Allah kata, kecuali yang dapat terhindar dari penyakit itu orang yang tetap dalam salatnya, dan yang kedua, orang yang tahu bahawa di dalam hartanya ada harta milik orang lain. Sama ada orang lain itu sa'il atau mahrum. Sa'il maknanya yang suka meminta-minta. Mahrum yang mengharamkan diri dari meminta, biar mati kelaparan dari meminta. Termasuk tak tadi? Orang yang miskin tapi dia tak suka meminta-minta. Jadi maksud Ustaz menyebut perkara itu, orang miskin yang tak berpunya ada berapa jenis? Dua. Yang ketuk pintu, tekan bel, menebalkan muka kerana anak sakit, kerana perut lapar, itu namanya sa'il, yang meminta, pengemis. Ada mahrum. Apa makna mahrum? Yang mengharamkan dirinya dari meminta, biar lapar. Itu sebabnya Nabi ingatkan, apa kata Nabi? Tidak akan masuk syurga orang yang tidur dalam keadaan nyenyak padahal tetangganya mati kelaparan. Apalagi rumahnya glass house. Kena peka di kelilingnya kalau ada orang miskin tapi jenisnya tak suka meminta. Kita kena peka, itu maksudnya. Bukan glass house saja ya. Maksudnya macam itulah. Betul tak? Kalau dia boleh tidur nyenyak, ada orang sebelah sampai mati kelaparan, betul tak maknanya dia tak sensitif? Kita kena ingat orang miskin ada berapa jenis tadi? Dua. Ada sa'il, ada mahrum. Nah, sila bacalah, itu ada di dalam salah satu topik pembahasan kita. Baik. Apa kata Nabi selanjutnya? Namun demikian di dalam suasana begini, baginda tidak lupa berpesan kepada mereka bahawa kehidupan dunia yang penuh dengan berbagai keseronokan dan perhiasan ini tidak sepatutnya dapat melekakan dan mencelakakan manusia. Betul tak baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tak bosan-bosan menasihati manusia? Betul tak? Sangat prihatin dengan nasib manusia. Apa kata baginda? Baginda ambil peluang sempena itu untuk mengatakan ini.
Mereka hendaknya mengambil dunia sekedar keperluan hidup di dunia ini saja. Mereka seharusnya lebih mementingkan faktor penyebab yang boleh membawa mereka kepada kebahagiaan yang hakiki di akhirat. Betul tak, duit atau harta bukan segala-galanya? Manusia tidak pernah merasa puas dan cukup terhadap harta yang dimilikinya. Walaupun mereka mempunyai harta yang melimpah ruah, mereka tetap memikirkan bagaimana supaya hartanya boleh bertambah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sekiranya anak cucu Adam memiliki 2 lembah emas. Oh, 2 lembah. Bukan 2 ketul. Niscaya dia tetap masih menginginkan lembah emas yang ketiga. Dan sekali-kali tidak akan penuh mulut anak cucu Adam kecuali tanah. Dan Allah menerima taubat bagi orang-orang yang bertaubat. Apa maknanya? Manusia tak pernah puas kecuali bila dah masuk tanah. Kecuali tanah maknanya bila dah mati. Bila rumah banglo ada, kemudian ada rumah sewa pula 10 pintu, nak lagi yang ke-11. Itu maksudnya. Barangkali inilah yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tolong ikuti. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir kalla saufa ta'lamun. Bermegah-megah telah melalaikan kamu sampai kamu masuk dalam kubur. Janganlah begitu, kelak kamu akan mengetahui akibat perbuatanmu. Namun demikian, Ustaz pernah sebut, bukan bermakna kita tak boleh punya harta. Ingat selalu surat Al-Munafiqun ayat 9. Tolong ikuti. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al zalik faulaika humul khasirun. Hei orang-orang yang beriman, janganlah hartamu dan anak-anakmu melalaikan kamu dari mengingati ya Allah. Siapa yang berbuat demikian, mereka lah orang yang merugi. Ada tak larangan memiliki anak dan harta dalam ayat itu? Yang ada hanya jangan sampai ada harta, ada anak, lalu lalai, tak ingat Tuhan. Itu saja. Malah Ustaz berani mengatakan, dengan memiliki harta dan memiliki anak, justru boleh mempermudah kita memasuki syurga Allah. Ada tak kemungkinan? Kan Nabi ada sebut, bila mati anak cucu Adam semua terputus. Kan 2 di antaranya kan yang berkaitan dengan harta dan anak. Sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, dan anak yang saleh yang mendoakan. Itu sebabnya Nabi bersabda, tolong ikuti, al-malu salih fi yadi ar-rajulis salih. Harta yang baik itu bila ia berada di tangan orang yang baik. Dia pandai meletakkan, dia sedekah, dia wakafkan untuk pembinaan masjid, dia bantu dan lain-lain. Dia tergantung orangnya. Baik, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan itu. Orang yang berakal waras sepatutnya tidak menyibukkan dirinya dengan urusan dan perkara-perkara yang remeh, lalu meninggalkan perkara yang lebih berfaedah. Bagi ustaz, ini orang kurang akal. Kalau orang berkenaan dengan marah dia, beli flat number sampai 500,000. Cantik macam mana masjid atau surau bila dia bina,
yang pahalanya terus menerus walaupun dia dah mati. Dengan apa? Dengan plate number. Betul tak? Sekedar keseronokan, kepuasan, dapat pujian barangkali. Oh, WWW1. Bangga. Malah boleh bawa dosa tak? Ria. Allahu Akbar. Kalau orang kasih, itu lain halnya. Kalau sekedar umpamanya mudah diingat, lalu belilah sekitar RM50, RM100, tak ada masalah. Ini sampai beribu-ribu. Kan ada number-number sampai RM30,000. Betul tak? Bagi Ustaz itu sifat orang yang kurang akal. Kurang panjang lah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebenarnya apa saja yang ada dalam kehidupan dunia ini berupa keseronokan, syahwat, perhiasan dan lain-lain bukanlah jalan untuk menuju kebahagiaan insan yang sebenarnya. Kebahagiaan yang hakiki bukanlah terletak pada istana yang megah, harta yang melimpah ruah, bukan pula pada emas dan perak serta perhiasan yang mahal-mahal. Kebahagiaan yang sebenar adalah justru terletak pada ketakwaan seseorang kepada Allah, kaya jiwa, ketenteraman hati. Itu dia kaya yang sebenar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hal ini pernah menyebut dengan begitu jelas, tolong ikuti, laisal ghina an kasratil arab walakinnal ghina ghinan nafsi. Bukanlah kekayaan pada harta yang melimpah ruah, tetapi kekayaan yang sebenar adalah kaya jiwa atau kaya hati. Dan dengan jiwa yang kaya, hidup seseorang menjadi tenang dan tenteram walaupun ia tidak memiliki harta yang banyak. Berapa banyak orang yang hidupnya sederhana, serba-serbi sederhana, rumahnya, kedudukannya, gajinya, tetapi ia dapat beribadat dengan tenang. Dan hubungannya dengan manusia lain juga terjalin baik dan tidak banyak mempunyai musuh. Sebaliknya berapa banyak pula orang yang hidupnya kelihatan serba mewah tetapi jiwanya gelisah dan kurang khusyuk ketika beribadat. Betul tak? Itu sebabnya antara orang yang memiliki harta dengan memiliki ilmu, beza tak? Beza? Apa bezanya? Orang yang memiliki harta dengan orang yang memiliki ilmu, beza, betul beza. Apa bezanya? Harta dia jaga harta. Betul? Kawan yang berilmu, ilmu jaga dia. Orang yang menjaga memiliki harta, dia yang jaga harta. Sampai tak tidur malam. Takut kereta barunya dicuri dan. Tapi bila memiliki ilmu yang jaga dia. Ustaz kira itu di antara contoh. Jadi berdasarkan kenyataan di atas, jelaslah bahawa kekayaan yang sebenarnya bukan terletak pada banyaknya harta, tetapi sangat tergantung pada jiwa atau hati. Baik hati, pemurah, pemaaf, tidak pendendam, tidak dengki, ikhlas dan lain-lain sifat hati yang terpuji. Itu sebabnya untuk lebih memahami makna ini, kita kena faham rezeki ada dua jenis. Apa dia dua jenis rezeki itu? Pertama, Ustaz tolong, rezeki dunia. Rezeki apa? Satu lagi rezeki agama. Okeylah, pandai-pandai lah, okeylah, lebih kurang lah. Rezeki dunia, rezeki agama. Hadirin dan hadirat, antara dua rezeki ini
Mana yang lebih utama? Agama. Akhirat. Rezeki agama. Sekarang dapat dunia akhirat. Rezeki agama bila kita dapat dua-dua, dunia akhirat. Apa beza antara dua rezeki ini? Kata Nabi, terhadap rezeki dunia, Allah akan bagi pada orang yang Allah suka dan kepada orang yang Allah benci. Sama-sama akan dapat. Sebab cara untuk mendapat rezeki bukan agama, dia sangat terletak pada usaha. Usaha lebih, dia akan dapat lebih. Contoh, betul tak kalau 10 orang terkaya di Malaysia, betul tak 8 di atas itu non-Muslim? Cikgu mungkin lebih tahu. Murid-murid di sekolah hatta BM Chinese yang cemerlang dapat keputusan BM-nya dari anak Melayu. Betul tak ada kaitan dengan kesungguhan, study hard? Betul tak? Lebih usaha, dia akan dapat lebih. Macam kami juga waktu di Madinah dulu, selalu bila ada ujian bahasa Arab, kami dari Nusantara ini, Thailand, Malaysia, Indonesia, selalu dapat johan. Orang Arab semua corot. Karena mereka cakap memang, tapi grammarnya broken Arabic. Dalam menulis, tak tahu dia mana yang patut didahulukan. Dia berapa banyak orang Arab bila kita main WhatsApp, dia menulis insya-Allah alif nun shin alif hamzah. Insya itu karangan. Dia mesti pisah in alif nun shin alif hamzah berbeza. Orang Arab kebanyakannya tulis satu. Insya-Allah maknanya karangan Allah. Jika itu ditulis. Baik, tetapi kata Nabi, terhadap rezeki agama, Allah hanya akan bagi pada orang-orang yang Allah suka saja. Termasuk tak rezeki agama itu iman, Islam, sabar, masuk tak? Tawakal, pemurah, hidayah, termasuk tak? Hidayah. Attend kelas seperti ini, majlis ilmu seperti ini, termasuk rezeki apa? Agama. Cuma kalau dikasih air, minum jugalah. Sebab nanti orang rumah kecewa pula. Tak ada minum. Boleh minum sikit. Bismillah. Boleh tak? Rezeki terbagi berapa? Pertama rezeki dunia, dan yang kedua rezeki agama. Insya-Allah, kata Nabi, bila kamu kejar rezeki agama, rezeki dunia datang sendiri. Rezeki agama datang sendiri. Ustaz buat contoh firman Allah yang kita kenal dengan ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu. Siapa yang bertakwa pada Allah, niscaya Allah akan beri dia solution apa saja problem yang dia hadapi, dan yang kedua Allah akan beri dia rezeki dari sumber yang dia tidak sangka-sangka. Apa makna siapa yang bertakwa pada Allah? Apa makna takwa? Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah, kan itu agama. Allahu Akbar. Yang kedua, ibu-ibu, yang Ustaz nak sebutkan di sini, kalau gelap lawannya terang, tinggi lawannya rendah, fakir lawannya kaya. Salah. Fakir dalam Quran lawannya bukan ghani, kaya, bukan. Lawan daripada fakir adalah
cukup. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, afdalul zikri al-khafi wa afdalur rizki ma yakfi. Sebaik-baik zikir perlahan-perlahan, sebaik-baik rezeki mencukupi. Tak perlu ada berbilion-bilion dalam akaun. Tak perlu ada berjuta-juta ringgit dalam akaun. Yang mustahak, bila perlu dapat, bila perlu dapat, bila perlu dapat. Itu maksudnya ma yakfi dari kata kifayah. Maknanya enough, mencukupi. Jadi lawan daripada fakir bukan kaya dalam Quran, cukup. Sesuai dengan sabda Nabi, sesuai dengan hadis firman Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya kata Nabi, bukanlah kaya itu orang yang mempunyai harta melimpah ruah, tapi kaya yang sebenar adalah kaya hati. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita tidak ingkari bahawa kefakiran boleh membawa kepada kekufuran. Tolong ikuti sabda Nabi, kadal faqru ayyakuna kufran. Hampir-hampir saja kefakiran membawa orang jadi kafir. Dulu-dulu 20, 30, 40 tahun yang lalu kita selalu dengar banyak orang Indonesia masuk Kristian karena kemiskinan. Karena misionari Kristian tawarkan beras, pakaian, anak disekolahkan ke seberang laut. Semuanya tertarik. Tapi kan akhir itu, kira-kira tahun 98 dulu ketika ekonomi merudum, betul tak di Malaysia juga sudah mula ada Melayu masuk Kristian? Karena mereka tawarkan duit. Ibu-ibu dan hadirat sekalian, Ustaz baru dapat kiriman YouTube dari Indonesia. Seorang pendeta besar di Indonesia memeluk Islam, lalu dia dedahkan apa itu Kristian itu. Bagus juga nanti Ustaz kirim kepada Pak Nik, sebarkanlah pada jemaah. Kita kan kalau ada grup itu, manfaatkan. Oh, dia cukup berani mengatakan apa itu Kristian sebenarnya. Macam mana usaha-usaha mereka di dunia ini untuk rekrut orang agar memeluk agama. Sehingga dia dikatakan oleh ulama di Indonesia, jangan terlalu keras. Jangan terlalu keras. Apa kata dia? Ustaz itu bolehlah cakap jangan terlalu keras sebab dia belum pernah jadi kafir. Saya ni dulu kafir. Lalu saya dapat hidayah. Saya kena cakap perkara sebenar. Boleh faham? Kita kadang-kadang orang Islam ini terlalu banyak apa namanya? Betul ansur. Coba dengar nanti. Ceramahnya lebih kurang 1 jam itu. Coba perhatikan. Betul apa yang dia cakap. Okey, apa yang Ustaz cuba nak sebutkan di sini. Namun demikian, maaf, karena hidup yang sangat sempit, sangat susah dan ditambah pula dengan keimanan yang dangkal, boleh membawa manusia kepada kemaksiatan seperti mencuri, melacurkan diri, malahan ada yang sanggup menukarkan agamanya. Betul tak? Karena kefakiran. Kita tak nafikan itu. Itu sebabnya itu sebabnya lawan daripada kaya tadi bukan fakir, mencukupi. Namun demikian, berdasarkan hadis bab di atas, ternyata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak begitu bimbang kefakiran yang menimpa para sahabatnya jika dibandingkan kalau mereka dilimpahkan oleh harta yang banyak.
Baginda khawatir peristiwa yang menimpa umat terdahulu akan berulang kembali menimpa umatnya, iaitu setelah mereka diberi kekayaan dan kemewahan hidup, akhirnya mereka lupa kepada Allah. Suruhannya diabaikan dan larangannya dilanggar. Betul tak kalau suruhan diabaikan, suruhan diabaikan, larangan dilanggar? Betul tak itu lawan dari makna takwa? Yes. Akhirnya turunlah kemurkaan Allah ke atas mereka. Ini sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Isra ayat 16. Tolong ikuti. Wa idza aradna an nuhlika qaryah amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alaiha al-qaul fadammarnaha tadmira. Dan jika kami hendak membinasakan suatu negeri, maka kami perintahkan kepada orang-orang yang hidup mewah di negeri itu supaya mentaati Allah, tetapi mereka melakukan kedurhakaan dalam negeri itu, maka sudah sepantasnya berlaku terhadapnya perkataan atau ketentuan kami. Kemudian kami hancurkan negeri itu sehancur-hancurnya. Maksud ayat di atas, bila telah hampir masanya Allah akan memusnahkan suatu negeri karena kederhakaan penduduknya, maka Allah tidak akan menurunkan azab secara tiba-tiba. Coba tengok cara Allah membinakan satu-satu negeri, bukanlah tak semena-mena turun bala, tsunami, gempa bumi, kebakaran, banjir, bukan. Tapi macam mana caranya? Kami akan suruh orang-orang yang hidup mewah dalam negeri itu agar taat pada kami. Mengapa orang-orang yang mewah bukan orang-orang fakir? Itu pertanyaan lagi. Ketaatan pada Allah kan mesti dilakukan oleh setiap insan, kaya atau miskin. Tetapi di sini disebutkan mutrafiha, orang-orang yang hidup mewah, sebab biasanya yang tidak taat ini banyak yang hidup mewah. Tengoklah mana-mana masjid, tengoklah di mana-mana surau yang meramaikan jemaah itu orang-orang yang hidup sederhana, bukan orang kaya. Di Indonesia, statistik 10 tahun yang lalu, 80% yang naik haji para petani, bukan orang kaya. Petani, betul tak hasilnya betul diberkati oleh Allah, halal belaka? Yes. Walaupun tidak mewah, tapi mereka simpan. Kadang-kadang bank mereka itu hanya bantal saja, masuk sikit, boleh naik haji. 80-85% daripada petani. Maksud ayat di atas, bila telah hampir masanya Allah akan memusnahkan suatu negeri karena kederhakaan penduduknya, maka Allah tidak akan menurunkan azab secara tiba-tiba, tetapi Allah akan suruh orang-orang kaya negeri itu supaya taat dan patuh kepadanya. Tetapi jika mereka ingkar dan derhaka terhadap perintah itu, maka barulah Allah akan turunkan bencana dan hancur negeri tersebut sehancur-hancurnya. Nah, ada pula tafsiran lain terhadap kata amarna yang ada dalam ayat di atas. Selain mengandung makna kami perintahkan, sebagaimana tafsiran di atas, ia juga mengandungi makna kami perbanyakkan. Ustaz nak jelaskan sedikit. Di sini Ustaz tak begitu jelas panjang lebar. Tolong ikuti. Amarna mutrafiha. Bila kami bercadang untuk menghancurkan satu-satu negeri, amarna mutrafiha. Amarna, apa makna amar? Perintah.
Kami perintahkan mutrafiha, aghniyaaha, orang-orang yang hidup mewahnya. Pertama, amarna maknanya kami perintah. Tapi jangan lupa dia ada tafsiran kedua, iaitu dengan makna, tolong ikuti, aksarna mutrafiha, kami perbanyakkan orang yang hidup mewah dalam negeri itu. Ekonominya dibaikkan oleh Allah, orang hidup senang banyak. Ada dua tafsiran amarna. Kami perintah boleh, kami perbanyakkan jumlah orang yang hidup mewah juga boleh. Tapi sayangnya, semakin mewah semakin lupakan Tuhan, tidak ingat pada Allah. Nah, ketika itu baru Allah turunkan bala. Akhirnya negeri itu hancur sehancur-hancurnya. Barangkali kita masih ingat lagi kisah tentang zaman Firaun. Hidup mewah tak? Oh, emas bukan main banyak. Begitu juga di zaman siapa lagi? Nabi Saleh, Nabi Lut. Mereka sampai ada yang buat istana di dalam bukit. Kalau kita buat istana penuh dengan ukiran di atas bumi, senanglah. Macam mana dalam gunung ini buat istana? Tinggi tak ilmu mereka? Dalam istana itu bukan saja masalah ukiran lebih susah, betul tak? Perlu ventilasi, betul tak? Macam mana oksigen nak masuk? Maknanya teknologi zaman itu tinggi tak? Tapi akhirnya ketinggian sains dan teknologi mereka, betul tak akhirnya musnah karena durhaka pada Allah? Yes, ingat itu saja. Itu sebabnya kita jangan terlalu bangga dengan sains dan teknologi. Hari ini pernah dengar tak, terutama bagi para guru, pendidik, ada pendapat dari, tolong betulkan kalau pronunciation saya tidak betul, Sigmund Freud. Pernah dengar nama itu? Seorang filosof yang mengatakan era agama sudah berakhir dengan adanya penemuan sains dan teknologi. Kita mesti kembali kepada sains dan teknologi. Era agama dah berakhir. Agama sudah tidak perlu lagi. Betulkah itu? Tak betul sangat. Bagi kita, apa yang kita patut perbetulkan dan perbaiki dari masa ke semasa menurut Nabi Muhammad, betul tak agama kita? Tolong ikuti doa zikir pagi petang. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fi apa? Fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Ya Allah, aku mohon keselamatan pada agamaku. Agama dulu, baru duniaku, baru hartaku, baru ahli keluargaku. Dini, agamaku, my religion. Permintaan Nabi juga dalam senarai doa yang Ustaz pernah gunakan istilah doa komprehensif, menyeluruh. Tolong ikuti. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan kami. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami, sebab kepadanya kami semua akan menuju. Dari urutan itu, apa dulu yang kita minta Allah baiki? Agama dulu. Jadi bila kita tadi bagi rezeki itu terbagi berapa tadi? Dua. Pertama rezeki dunia, yang kedua rezeki agama. Rezeki dunia perlu juga, bukan tak perlu. Malah mengatur, memanage perbelanjaan ini dia termasuk yang dituntut.
Ustaz kebetulan sedang menulis tentang tafsir surah Yusuf. Boleh kita share sedikit? Banyak lagi masa. Nabi Yusuf pakar dalam takbir mimpi. Mimpi raja 7 ekor lembu kurus makan 7 ekor lembu gemuk. 7 tangkai gandum kering memakan 7 tangkai gandum yang subur. Lalu Yusuf, bukan Nek Yusuf, Nabi Yusuf memberitahu raja itu membawa makna program 14 tahun. 7 ekor lembu gemuk, 7 tangkai gandum subur, itu memberi gambaran 7 tahun akan datang musim subur, hujan banyak turun. Tanamlah ketika itu. Setiap tahun tanam berturut-turutan selama 7 tahun. Sebab 7 tahun berikutnya kemarau. Apa saja yang ditanam tak menjadi. Oleh sebab itu 7 tahun pertama yang subur, banyak tanam-tanaman, hendaklah kamu simpan dan menyimpannya dengan tangkai sekali. Jangan sebab dengan menyimpan dengan tangkai membuat dia susah untuk rosak, tahan lama. Apa yang Ustaz tak sebut di sini, kata ulama tafsir, ini yang namanya maqasidus syar'iyah. Tolong ikuti. Maqasidus syar'iyah, maksud agama. Maqasidus syar'iyah ada 5. Mungkin satu hari nanti kita perlu belajar subjek ini. Subjek ini sangat mustahak. Maqasid syar'iyah. Maqasid syar'iyah ada 5. Untuk mempertahankan yang 5 ini, apa yang tak boleh dalam agama hukumnya boleh. Bila menyangkut masalah agama, bila menyangkut masalah nyawa, bila menyangkut masalah harta, bila menyangkut masalah akal, bila menyangkut masalah maruah. 5 perkara ini namanya apa tadi? Maqasid itu dia plural dari maksud. Syar'iyah agama, maksud agama. Mungkin tak begitu jelaslah, tapi sepintas lalu begini. Menjaga akal wajib tak? Itu sebabnya diharamkan isap dada dan minum arak. Betul tak? Arak merosakkan akal. Demi mempertahankan agama, betul tak kita boleh berjuang mati-matian melawan orang kafir yang cuba hendak mencemarkan agama? Boleh tak? Padahal hendak jaga agama. Setelah seminggu di padang pasir, tak ada apa yang hendak dimakan. Tiba-tiba keluar anak tikus. Merah-merah. Boleh makan tak? Boleh tak? Sanggup tak? Tak sanggup karena baru breakfast. Kalau ada seminggu dah berkunang-kunang, nampaknya bintang-bintang saja. Oh, satu-satu masuk. Oh, sedap rupanya. Hukumnya boleh tak? Demi menjaga apa? Nyawa perlu diteruskan. Itu sebabnya dalam Quran ada tak kebolehan makan daging khinzir? Dengan syarat, pertama tak mau, yang kedua tidak berlebih-lebihan. Jangan pula dah makan satu anak sedap rupanya, tambah lagi, tak boleh. Ibu-ibu, singkatnya, orang bila belajar maqasid syar'iyah, dia akan jadi orang yang faham Quran dan sunnah tapi tidak kaku, tidak rigid, tidak ekstrim. Ada masanya dia boleh buat apa yang tak boleh dibuat.
Betul tak pada asalnya salat tak boleh diterima, salah wajib kecuali berdiri? Ada tak masanya kita boleh salat dalam keadaan duduk atau baring? Ada tak masanya kita ketika salat boleh tidak menghadap arah kiblat? Boleh tak kita makan sesuatu yang sebenarnya haram hukumnya? Boleh tak kita selamatkan anak gadis yang bukan mahram karena dia ingin lemas? Itu yang dipanggil dengan tolong ikuti ad-darurat tubihul mahzurat. Bila dah sampai ke peringkat darurat atau emergency, maka yang tak boleh hukumnya jadi boleh. Maqasid syar'iyah. Subjek ini penting. Ustaz baru bercadang menulis tentang buku tentang ini. Okey. Itu sebabnya ibu-ibu, Ustaz tak hubung kaitkan tadi dengan apa takbir mimpi Yusuf. Ada kaitan tak dengan maqasidus syar'iyah? Kita kena pandai memanage kehidupan kita supaya jangan kelaparan. Bila lapar kan boleh bawa mati. Dengan istilah hari ini, berhemat-hematlah bila belanja. Harga makin mahal saja. Gaji tidak bertambah, ada GST. Itu semua maqasid syar'iyah. Kita jangan mubazir. Betul tak? Okeylah. Itu namanya apa tadi? Maqasid syar'iyah. Baik, ibu-ibu hadirat sekalian, kita teruskan dengan penjelasan berikut. Jadi, kalau ditafsirkan kata tersebut dengan makna yang kedua, apa makna kedua dari amarna tadi? Yang pertama, kami suruh. Yang kedua, kami perbanyakkan. Dan jika kami hendak membinakan suatu negeri, maka kami akan memperbanyak jumlah orang-orang yang hidup mewah dalam negeri itu. Tapi sayangnya, makin mewah, makin lupa kepada Allah Azza wa Jalla. Atas sebab itu, jika ditinjau dari satu sudut, kita boleh bergembira kerana hari ini sungguh banyak orang-orang yang hidup mewah di negeri kita, tetapi kita jangan sampai lupa bahawa ada juga kemungkinan yang kedua, barangkali itulah cara Allah hendak memusnahkan negeri kita jika kita melupakannya. Nah, apa yang Ustaz tadi sebut pada awal-awal yang Ustaz tadi tidak sebut. Selama berada di Mekah, di sana Ustaz banyak cuba mengumpul ilmu, hadiri ceramah-ceramah. Ada satu ceramah yang cukup menarik. Boleh share? Kata Ustaz itu membawa hadis sahih. Setelah manusia meninggal dunia dan jenazahnya dikebumikan, manusia balik. Lalu datanglah dua malaikat menghampiri jenazah. Namanya apa? Munkar wa Nakir. Semua kita tahu pertanyaannya. Sebab itu pertanyaan bocor. Dah lama soalan bocor ni. Tapi belum tentu boleh jawab. Sebab yang jawab itu amal ke mulut? Ayat 65 surat Yasin menyebut, Al-Yauma nakhtimu. Al-Yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Pada hari itu kami akan tutup mulut-mulut mereka yang akan bercakap pada kami. Tangan-tangan mereka yang akan jadi saksi adalah kaki-kaki mereka terhadap apa yang mereka dulu buat di atas muka bumi. Yasin ayat 65. Apa yang Ustaz dengar dan dapati dari beliau, jika jenazah itu orang yang beriman, dia jawab, Man Rabbuka? Dia jawab, Rabbi Allah. Tuhanku adalah Allah. Wa man nabiyuka? Siapa nabimu? Nabi Muhammad bin Abdullah. Wa ma dinuka? Apa agamamu? Dini al-Islam. Agamaku Islam. Kita kan biasa dengar ini. Barangkali kita tak dengar yang satu lagi. Wama ilmuka. Wama ilmuka.
Apa maknanya? Apa ilmu kamu? Itu direct translation. Tapi maksudnya kata ulama hadis, min aina aghasta hadhil ajwibah? Dari mana awak ambil jawaban-jawaban awak tadi? Memang betul, tapi dari mana awak ambil? Awak tahu dari mana itu jawabannya? Lalu jenazah mukmin tadi jawab. Tolong ikuti. Qara'tul Quran wa amantu bihi wa saddaqtu. Aku baca Quran, lalu aku beriman padanya, lalu aku benarkan dalam bentuk tindak tanduk seharian apa yang aku imani. Pertanyaan, mungkin tak seseorang itu mengimani Al-Quran dan selanjutnya melaksanakan dalam hidup bila apa yang dia baca dia tak faham? Mungkin atau tidak? Dia beriman pada Quran dan melaksanakan kehendak Quran bila baca macam burung kakak tua baca. Ini pentingnya kefahaman ini, ke arah memahami. Betul tak? Itu sebabnya masih ingat tak kewajiban kita terhadap Quran ada berapa? 2 atau 5? Selain al-imanu bihi, yang kedua tilawatuhu, baru yang ketiga al-fahmu bihi, dah faham baru al-amalu bihi, baru tablighuhu ilal akharin. Betul tak? Betul tak selama ini guru-guru ustaz-ustaz kita dia tidak sebut yang itu terakhir itu tu? Rupanya ada hadis sahih yang menyebut itu akan ditanya. Selain daripada yang menjawab itu amal kita, selain ditanya man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, juga akan ditanya wa ma ilmuka. Itu sebabnya selama hayat di kandung badan ini perlulah tambah ilmu senantiasa tentang Al-Quran. Yes. Sangat mustahak. Ilmu tentang Al-Quran ini bukan saja diperlukan oleh anak-anak muda, orang tua juga. Malah mana yang lebih mustahak sebenarnya untuk tahu Al-Quran, Sweet 70 atau Sweet 17? Why Sweet 17? Karena ndak exam. Mungkin esok lusa mati. Betul tak? Itu sebab jangan malas-malas ikut kelas ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Tadabbur Quran, Ustaz Safwan punya ajaran mustahak sangat. Bila tak faham, termasuk tak memahami Al-Quran dan mengamalkannya, rezeki agama. Yes, itu dia. Rezeki agama. Itu sebabnya kata Syekh Waliullah Ad-Dahlawi, seorang wali Allah dari India, berasal dari New Delhi. Itu sebabnya dipanggil Abdul Rahman Waliullah Ad-Dahlawi. Dahlawi Delhi. Ya, dalam kitabnya yang cukup hebat, Hujjatullahil Balighah. Orang India mengarang kitab Hujjatullah Balighah. Jadi rujukan ulama-ulama orang-orang Arab karena hebatnya. Beliau ini sejalan dengan perjalanan dakwah Muhammad bin Abdul Wahhab. Siapa dia? Tahu tak apa? Tahu tak apa? Itulah ajaran yang sebenarnya. Apa kata Waliullah Ad-Dahlawi? Lihat tu hebatnya beliau. Mengapa masuk masjid kita minta Allah bukakan segala pintu rahmat? Mengapa keluar masjid minta segala pintu fadilat? Apa bacaan doa masuk masjid? Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Keluar masjid, Allahumma ftahli abwaaba fadlik. Karena dalam bahasa Arab, rahmat yang kita minta, makna rahmat adalah, tolong ikuti, an-ni'am al-ukhrawiyah, an-ni'am an-nafsaniyah,
An-ni'am ar-rohaniyah. Rahmat maknanya nikmat keakhiratan, nikmat kejiwaan, nikmat kerohanian. Itu rahmat. Fadilat pula, tolong ikuti, an-ni'am ad-dunyawiyah. Nikmat-nikmat yang bersifat keduniaan. Itu sebabnya bila kita keluar masjid minta fadilat, sebab nak jumpa isteri, nak jumpa anak-anak, nak teruskan kerja, jaga kedai, gerai, bawa taksi, nak makan, nak minum. Betul tak itu semua urusan dunia? Itu sebabnya keluar masjid minta fadilat. Tapi masuk masjid minta rahmat. Betul tak apa yang kita dapat daripada kehadiran kita bila salat berjamaah, membaca Quran, attend kelas dalam masjid? Betul tak nikmatnya justru menjurus kepada keakhiratan? Betul tak? Ini dijelaskan oleh orang India, bukan orang Arab. Dia bahas itu dalam bukunya Hujjatullahil Balighah. Masya Allah. Itu sebabnya kalau kita faham makna rahmat itu, apa tujuan Nabi Muhammad diutus Tuhan? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, bukan fadlan. Tidaklah kami utus engkau, hai Muhammad, kecuali sebagai pembawa rahmat untuk seluruh alam. Maknanya tunjuk ajar Nabi Muhammad lebih kepada menghala kepada kesejahteraan akhirat. Itu sebabnya ketika Nabi ditanya, ya Rasulullah, kata pekebun korma, kebun korma saya akhir-akhir ini merosot hasilnya, boleh tunjuk ajar? Nabi hanya beritahu, kamu kawinkan saja korma jenis itu dengan korma jenis itu. Lalu beberapa tahun kemudian kebun korma datang balik, ya Rasulullah, setelah saya ikuti tunjuk ajar Tuhan, hasilnya semakin merosot saja. Apa kata Nabi? Dalam hal-hal keagamaan tanya aku. Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Kamu kan lebih tahu dalam hal-hal keduniaan. Tanyalah kepada orang-orang yang pakar cocok tanam. Jangan tanya aku. Boleh faham maksudnya? Yang detail itu tu mesti dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang agama. Tentang masalah dunia ini kita lebih tahu. Itu sebabnya masalah dunia, betul tak Nabi Muhammad hanya beri panduan umum saja yang bersifat global? Yang penting jual beli, jangan ada tipu menipu. Macam mana caranya? Kan Nabi tak sebut. Oleh sebab itu hari ini bila kita hendak beli sesuatu dengan online, boleh tak? Zaman Nabi tak ada. Hari ini kita masuk koin, tekan button, keluar minuman dalam tin. Tak perlulah disebut aku beli ya PSP ini. Tak perlu. Tapi ada tak unsur-unsur penipuan di dalamnya? Tak ada. Zaman Nabi tak ada. Boleh tak itu dilakukan? Asalkan tidak ada unsur penipuan. Itu maksud Ustaz. Tapi dalam masalah agama, rujukan kita siapa? Quran dan hadis. Itu maksud. Hadis apa tu? Yang ada nombor 4. Oh, wa ma ilmuka. Oh, okay. Boleh nanti insya-Allah. Ustaz 3 minggu di sana, Ustaz tulis buku, sedang dicetak sekarang. Ustaz di sana Ustaz mencangkir saja, di sini mencawan. Di sana Ustaz mencawan, di sini mencerek. Boleh faham? Mencerek maknanya memberi, kan menuang saja. Di sana Ustaz mencawan saja, nada saja. Cari bahan untuk disampaikan. Tapi alhamdulillah sempat juga 3 minggu itu buat buku tentang itu. Jawaban tepat terhadap pertanyaan mungkar wa nakir. Kita jawab, Allah Tuhanku, ini ayatnya, ini ayatnya. Muhammad Rasulku, ini ayatnya, ini ayatnya. Perlu tahu tak? Perlu. Khasnya yang sudah sweet 70. Okeylah, sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Oh, Masya Allah. Barangkali kita dengar di sini macam-macam ya.
tahun ini yang tak pernah terjadi sebelumnya, iaitu terjadi pengeboman di Masjid Nabawi. Setengah orang kata itu hanya litar elektrik saja. Tak betul. Sebab kita saksikan sendiri. Di dalam televisyen pun akhbar itu kita dengar. Memang kejadian itu. 4 orang polis meninggal dunia. Cuma dia tidak sempat masuklah. Di kawasan parking saja kereta meletup, 4 orang askar mati. Betul-betul terjadi. Cuma ketika itu Ustaz dah tinggalkan Madinah lah, dah ada di Riyadh. Dah ada di Mekah. Betul-betul terjadi. Betul tak? Kejadian macam ini tak pernah terjadi sebelum ini. Apa iktibarnya? Ustaz, bukankah ada jaminan daripada Allah bahawa Allah tidak akan boleh jaminan Allah itu untuk Mekah, bukan Madinah. Betul tak? Kan sebenarnya burung ababil itu Allah jaga. InsyaAllah Madinah jugalah. Cuma yang lebih tepat itu Mekah. Mekah. Lagipun insya-Allah dengan adanya penjagaan yang rapi, sebab ada tak kaitannya dengan usaha kafir ini hendak merosakkan imej Islam? Kan berikutan dengan itu kan adanya kudeta di Turki. Betul tak? Semuanya ini ada kaitan tak dengan orang-orang kafir? Ada tak? Dan ada juga tak kerjasama dari pihak Syiah? Sebab Syiah sebelum itu pun telah memberi warning dia akan buat sesuatu. Sebab mereka kan tidak mengirim lagi jemaah haji ke Mekah. Betul tak? Semua kita tahu bila kita belajar tentang Syiah. Subhanallah. Namun demikian, selama Ustaz di sana tak adalah tuduhan-tuduhan pada orang-orang tertentu. Cuma apa yang Ustaz dengar, terdapat juga dari kalangan orang-orang Islam yang agak ekstrim menuduh Arab Saudi itu sudah seperti bekerjasama dengan Amerika. Lalu rasa tidak senang hati orang-orang tertentu membuat mereka membuat perkara yang kucar-kacir. Tapi sebenarnya bagi pandangan Ustaz, dengan kepimpinan Raja Salman hari ini relatif lebih baik daripada sebelumnya. Betul tak? Ketika Obama datang, dia tinggalkan begitu saja karena kedengaran azan? Tidakkah itu bermakna anaknya juga dan Ustaz tidak kata sempurna belaka lah, mesti relatif lebih baik berbanding. Betul tak dari dulu lagi Syiah berusaha untuk kontrol Mekah? Mengapa tidak diserahkan kepada OIC, Dunia Islam, untuk mengurus? Betul tak? Kalaulah Syiah diikut sertakan mengurus, akan banyaklah nanti orang talbiyah labbaika ya Husain, labbaika ya Ali. Betul tak? Kan itu di antara yang terjadi pada tahun dulu, sehingga mengakibatkan kepada mereka tak dibenarkan untuk. Sebab itu para ulama berbeza pendapat tentang hukum Syiah ini masih Islam ke atau dah kafir. Orang kafir kan tak boleh masuk. Wallahu a'lam. Ustaz tak banyak komen dalam hal inilah. Okey. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.